dag skulum við taka okkur tíma til að hugsa kenningar Biblíunnar aftur með prédikuninni kross og skurðgoðadýrkun. Lengi vel hefur fólk alltaf hugsað, kirkjan hlýtur að þurfa að hafa krossinn. Þessi hugmynd hefur fest sig í huga fólks. Hins vegar, þegar við skoðum sannleiksorð Guðs sem gefin í Biblíunni, skilgreinir hún krossdýrkun sem skurðgoðadýrkun. Við skulum lesa önnur Mósebók kafla 20, vers 4. Þú skalt hvorki gera þér líkneski né neina eftirlíkingu af því sem á himnum uppi eða því sem á jörðu niðri eða í hafinu undir jörðinni. Þú skalt hvorki falla fram fyrir þeim né dýrka þau því að ég, Drottinn, Guð þinn, vandlátur Guð og refsa niðjum í 3. og 4. lið fyrir sekt feðra þeirra sem hata mig en sýni kærleika þúsundum þeirra sem elska mig og halda boð mín. Meðal orða Guðs sem rituð í 66 bókum Biblíunnar mjög mikilvægt boðorð. Þú skalt ekki tilbiðja skurðgoð. Þess vegna, þegar Daniel, Sadrak, Mesak og Abednego voru teknir sem fangar til Babýlon, féllu 3 vinir Daniels aldrei fram fyrir gullmyndinni. Þau hlýddu kenningum Guðs og fóru ekki í skurðgoðadýrkun, jafnvel þegar þau áttu lífi að leysa. Við getum séð þessa sögu í Biblíunni. Við skulum finna sama vilja Guðs í 3. Mósebók, kafla 26. Við skulum skoða 3. Mósebók, kafla 26, vers 1. Þið skulu ekki gera ykkur hjáguði og hvorki reisa upp skurðgoð né merkisteina. Þið megið ekki koma fyrir neinum steinum með högnum myndum í landi ykkar til þess að falla fram fyrir þeim. Ég Drottinn, Guð ykkar. Hér gaf Guð skýru viðvörun í lögmálinu, fallið ekki fram fyrir skurðgoðum, hvort sem það líkneski, helgisteinn eða höggvinn steinn. Við skulum snúa okkur að 5. Mósebók, kafla 27, vers 15. Bölvaður sá maður sem gerir skurðgoð eða steypt líkneski sem drottni viðurstyggð, handaverksmiðs og reisir það á laun. Allt fólkið skal svara og segja: Hvað? Amen. Ritað að allt fólkið skuli segja: Það rétt og sanngjarnt að vera bölvaður. Ef við segjum einfaldlega, kross skurðgoð, munum margir deila það. Það vegna þess að í næstum 1500 ár hefur krossdýrkun orðið algeng og eðlileg fyrir þá. Þeim finnst frekar skrítið ef engin kross Var þá kross í kirkju á tímum Jesú og postulana? Það var það ekki. Var kross til eftir að Jesú steig upp til himna? Það var það ekki. Ef svo var, þá var það aðeins notað sem aftökutól af Rómverjum. Krossinn var ekki til sem helgur hlutur á tímum frumkirkjunnar né eftir það. Hins vegar, þegar kirkjan var veraldlegri og spillt, fór hún að taka upp siði annarra heiðinna trúarbragða. Að lokum bárust kenningar annarra heiðinna trúarbragða inn í kirkjuna. Krossinn ein af niðurstöðunum sem komu til með þessu ferli.